Сәлеметсіздер ме, қадірменді қазақ елі. Мен Қазақстан Республикасының азаматы, Маңғыстау өлкесінің тұрғыны Айгүл Ақберді. Баршаңызға белгілі саясаткер Жасарыл Қуаншалин бастаған және азаматтық қоғамдық белсенділермен бірге Қазақстан Республикасының Конституциясының 23-ші бабында бекітілген құқықты пайдалана отырып, алға Қазақстан саяси оппозициялық партиясын ұйымдастыруға және мемлекеттік тіркеуге қол жеткізуге ниетті екенімізді мәлімдеймін. Еліміздің тағдырына бей-жай қарамайтын, елімізде елеулі өзгерістер болғанын жүрегі қалайтын азаматтар осы алға Қазақстан оппозициялық партияға қолдауды, осы партияға тіркелуді шақырамын. Қазіргі уақытта партияны ұйымдастыру үшін бізге 2000 адамнан құралатын бастамашыл топ қажет болады. Осы бастамаға қосыламын деген әрбір азамат өзі жөнінде деректерді жіберу қажет болады. Ол үшін Telegram мессенджеріне төмендегі көрсетілген сілтеме бойынша өзі жөнінде деректерді жіберу қажет болады. Бірінші, тегі, аты, әкесінің аты. Екінші, туған жылы, айы, күні. Үшінші, жеке сәйкестендіру нөмірі. Төртінші, жеке куәліктің нөмірі. Бесінші, тұрғылықты мекен жайы. Алтыншы, байланыс нөмірін жіберу қажет болады. Аталған деректердің барлығы құпия түрде сақталады. Ең маңыздысы, арандатушылыққа жол бермес үшін өзіңіздің жеке деректерімен бірге қосымша бейне жазба түсіріп жіберу қажет болады. Ол бейне жазбада жолдауыңызда өзіңіздің жеке сәйкестендіру нөмір куәлігіңіздің алдын артын түсіруімен қатар алға Қазақстан партиясына өзіңіздің еркіңізбен қосылатыныңызды жария ету керек болады. Алдағы бастаған жеңіс күндеріңіз жеңісті болсын, ісіңіз берекелі болсын. Алға Қазақстан!